выявлению нарушений миграционных. در تمام منطقه‌های فدراسیای روسیه علیه مهاجران مهنتی با مقصد سفربر کردن و به جنگ اوکراین فرستادن آنها ریدها ادامه دارند. کارمندان پلیس بیشتر به مهاجران مهنتی که صاحب دو شهروند میباشند توجه زیاد نشان میدهند. Те, кто в России, и те, кто имеет российское гражданство. Там есть и выходцы из Центральной Азии. Их в первую очередь пытаются мобилизовывать. چطوری که آژانسی تاس خبر می‌دهد چنین رید نوبتی 24 نوامبر در مرکز تقسیماتی شرکت وایلدبریز در الکتروستال نزدیک شهر مسکو برگزار شد. با گفته شاهدان رید مذکور نیروهای پلیس با مهاجران مهنتی که غیر قانونی فعالیت دارند و آنهایی که روزهای نزدیک صاحب شناسنامه روسیه گردیدند توجه زیاد ظاهر نمودند. با بعضی آنها دعوتنامه به کمیساریات حربی سپرده شد. سازمان‌های جمعیتی و حامیان حقوق بارها تاکید کرده بودند که به دلیل کمبود نیروی آدمی در جنگ مقامات روسیه با فرستادن مهاجران مهنتی به جنگ مشغول است و گاهی مجبور می‌کند که با وزارت دفاع روسیه شرطنامه امضا کنند. ریدها در جایهای زیستی مهاجران مهنتی، در مسجدها، در ساختمان‌ها، انبارها و اینچنین در آشخانه‌هایی که عادتاً مهاجران در آنجا جمع می‌آیند صورت می‌گیرد. روز 15 نوامبر در شبکه تلگرامی اوکراین سیچاس نواری با یک اسیر جنگی منتشر شد که در آن یک جوان خود را بنیاد جورایف 20 ساله زاده تاجیکستان معرفی کرده میگوید که چند قبل در جنگ اوکراین به اسیر افتاده است. جوان گفت که پس از ختم کالج تکنیکی شهر ولادیواستوک به ارتش روسیه دعوت شد و با گذشت تقریباً 4 ماه خدمت از طرف مسئولین روسیه زیر فشار قرار گرفته شرطنامه وزارت دفاع فدراسیای روسیه تقدیم کرده را امضا کرده است. با گفته جوان مسئولین به او یا زندان یا شرکت در عملیات ویژه روسیه در اوکراین را پیشنهاد کردند. جوان دویمش را انتخاب کرده است. Наши офицеры сказали нам людей обеспечить на передке, которые людей и окопать блиндажи. Ну, если не делаешь, что сказали, в штурм отправляем вот этих на передке. Ну, сказали, что идите там позицию поддержите, а там тоже наши сидят. А мы там пошли, никого не было оттуда, ваших стрелял. Командир батальона. Если кто назад идет, мы расстреляем, либо жестокие наказания. А мы потом задумались, потом в окопе остались. Как мы сдались в плен, ну, ваших пришел один из вас. Ну, пришел первый, я сдался, потом второй, третий, четвертый, пятый, шестой. Там 6 человек были. Взяли нас. Но я хочу сказать, не надо сюда идти, потому что тут мясо. Желаю там в доме остаться со своей семьей. Джанги Украина, джанги мухане бародаро. Дар инжа омадан шарт неста. Инжа чисто гошт, мясорубка инжа. Мехоҳам ҳамин ҷангба вообще иштирок накунед. Ман ҳамин خطا کردم جنگ با آمده همین اشبکی خودم را میفهمانده من نبیایتون اینجا گفت بنیاد. درباره چند نفر از کشورهای آسیای مرکزی به جنگ اوکراین فرستاده شده است کسی آماری دقیق ندارد، اما رمضان رحیمزاده وزیر امور داخلی تاجیکستان در ماه آگوست سال جاری گفته بود که حدود 100 شهروند تاجیکستان که در زندانهای روسیه ادای جزا می‌کردند به جنگ فرستاده شدند. گذشته از این اگر به شهروندان روسیه در کلونی‌های اصلاحی امکان انتخاب داده شود، شهروندان خارجی را اکثر وقت با شکنجه مجبور می‌کنند که شرطنامه را امضا نمایند. از این سبب در ماه اکتبر سال 2022 حادثه رخ داده بود که 2 شهروند تاجیک در یک تمرینگاه شهر بلگراد 26 سرباز و افسر ارتش روسیه را تیرباران کردند. هر دو مجبور کرده شدند که شرطنامه را امضا نمایند. یکی از آنها آن وقت در کلونی اصلاحی قرار داشت. Дело в том, что там произошел, видимо, некоторый конфликт, когда часть военнослужащих мусульман сказали, что это не их война, и они в ней участвовать не хотят.
сиёсатшиносон қайд мекунанд ки бо назардошти норозигии мардум аз ҷараёни ҷанг дар Украина ва интихоботи президентӣ дар моҳи марти соли оянда Кремл кӯшиш мекунад ки аз мавҷи нави сафарбаркунӣ канорагирӣ карда ҷангро идома диҳад ва муҳоҷирони меҳнатӣ беҳуқуқро ҳамчун гӯшти дами тӯб истифода барад. ин як давраи душвор барои сиёсати Русия аст, зеро ҳукумат чизеро пирӯзӣ ё муваффақияти ҷомеа номида наметавонад. ҳукумати Русия вақте ки корҳояш хуб намерафт, ҳамеша аз унсури миллатгароӣ истифода мекард. дар остонаи интихобот шояд фишор болои муҳоҷирон афзоиш ёбад. ба афроди дорои ду шаҳрвандӣ дар Русия мондан то рафт мушкилтар мешавад, гуфт Темур Умаров аз фонди Карнеги дар Москва. Так или иначе всегда проецировался какой-то образ внешнего врага. И этим внешним врагом, как правило, были как раз трудовые мигранты из стран Центральной Азии. Это такой очень понятный мячик для битья. Мигранты, они повсюду, они так или иначе ведут себя иначе, они говорят на непонятном для большинства языке. Ну, это такие стереотипы, которые в головах у многих россиян.